sihlekesa ngombathane Dukudala kuveke pheleyo uzawuvuthulula phakathi kwezinkundla makazwana masicama kushe kuyafundwa ebugqirheni akobhoti asicela isipile sibhale ba usebenzisa ingqondo usebenzisa amehlo usebenzisa indlebe usebenzisa umlomo makazi masicama kushe yazi xa uqingqisa umntana mosungena phaa kuthi ixesha 6 weeks akazinikisi umntana makazi arichi 6 months athi unyaka athi 18 months ndiyava ke ngoku masicama kushe athi xa ufuna ukuthi 2 years athi tata mama masicama kushe uza kwenza loo nto ke apha silwele sihle bathanela masicama kushe mntana andikubulali silwele sihle ngabakhulu abakho apha masicama kushe uzayiphatha ngohlobo ufuna uyiphatha ngalo intloko azokuxelela mna uba uzawuthini masicama kushe kodwa ukuwa kwaye nokuphakama kwaye kuxhomekeke kuwo silwele sihle ukubona mosu MC masicama kushe xa bona abantu abafuna ukucula hayi culani imfoni masibe live yayiva ke ngoku masicama kushe zabukuthi ke mbadala mzakunika ngengoma silwele